Tuiyo tor account balance-un tenga dinei check guri pacchoj nahi, nahi bank-ot jei pas? Judi tor account-o judi SBI-ot ole ei video bo sa. Judi ei video bo sele ghor boide tor account balance-un check guri paribi. Ek tenga no lagibo, hono hitte jaiyo no poribo, bana ekkan mobile thele obo. Ikkine mui mor mobile-anot degem, hingurinei mobile number loi account number register gore. Mobile number bole account number bo judi register gurile mobile-anot tor hoi tenga agon ghor boide check guri paribi. Ikke mui mor mobile-anot degem, video bo habi no di guri sebatte hujuli, jene tui video bo gome gurinei buji paros. Bego age amar Play Store-ottun ekkan apps download gora poribo. Sei apps-an mui toledi description box-ot di dim. Play Store-ot jebong. Play Store-ot je jai, siyot ami search guri hebong SBI Quick. Uguredi degor se search bar-ot SBI Quick legibong. Mui type gorongor, tumiyo siyot type guriba SBI Quick. Te SBI Quick search guri guroi, legi loi search guriba, te ser poredi apps-an ebo iben SBI Quick. Ei apps-an tumi download guriba, mui install gocchong, tumi install guriba, mui ikkine open gurim. Te open sibim. Tumiyo iyen Play Store-ottun download guriba ba description box-ottun download guri pariba. Te account service bego first degor, account service-ot jebong. Account service-ot je jai, denedi dagot degor register gurinei. Iyot ei register bot sibong. Te se poredi enekke gurinei ebo. Register your mobile number for missed call banking. Iyot tumi jei account number bo tumi iyot je guriba, se je account number bo register guribar seba, se account number bo iyot legiba gome gurinei, jene bul no oi. Te iyot legilugoi. Toledi degor iyot submit, te submit-ot siba. Submit-ot sibi suboi, enekke gurinei ebo. Te iyot toledi iyot legi, iyen habi dai. Te iyot tumi ekkan aro message send guriba, iyen hub sincerely gurinei legiba, jene hissu bul no oi. Je doge doge hong, mui se doge doge legiba. Iyot lega poribo capital letter odi, bekkun capital letter, REG, te space, space means parok gorana ai siyot. Te iyot je account number bo tumi register guriba, se account number bo iyot type guriba. Jene ekko nomboro bul no on. Account number bo type guri guri tumi account no banade je phone number bo do, se phone number bo loi message an oi uguredi je ekko number age, se number bot send guriba. Mui ekko send gurim. Te send goranar poredi SBI bank-ot, SBI-ottun ekkan amare message dibak, ekkan message ebo. Message ekkan ebo, te se poredi iyot ecche, mui tomare degang message-chan. Iyot degor, "Dear SBI customer, you are successfully registered for SBI Quick facility." Ikke degor mor ikkine register oye, SBI loi mor phone number bo register oye. Te mui ikke tomare degem, hinnekke gurinei tomar balance-un tumi hobor peba, sei pariba. Sen ikkine mui tomare degem apps-anot. Te degor balance inquiry, te sot call-ot sibiba. Call-ot sibi suboi, iyot ekko je number age, ibe ole SBI number, je sim-an tumi register guriba, se sim-an loi call diba. Call didai, sudu bank-ot call guri duribogoi, ring guribogoi, ring guri guroi te automatically amare, ama balance-un, se account-ot jedok tenga agon, se balance-un SMS-odi pari dibo. Hoito okto okte busy hoide, busy hoi dile no ebo, se jokke nahi free oi, sokkene te ebo. Ikkine degor, ecche mo balance-un, degor, mo balance-un ecchon. Te ikkine mui tomare degem, apps-an sara hingunik gurinei check guribo. Sot je jai, phone-ot je jai, te iyot State Bank of India guri degor, je phone number bo, se phone number bot amar, je ami je phone number bo register gocche, se phone number bo loi amar call di poribo sei number bot. State Bank, SBI, sei number bot, SBI number bot. Te ring guribogoi, aro ring guri guroi automatically aro SMS odi amar bank, amar account-ot hoi tenga agon, sei account-or balance-un SMS odi pari dibo. Je number bo nahi ami register guribong, se number bo loi call de. Degor ecche, mui tomare ikkine degem. Degor, first mui ekkola check gocchong, te aro ekkola apps-anor ekkola check guri degong, aro ekkene phone-ottun degeyong. Degor mo balance-un ecchon. Enekke gurinei je gore. Judi video bo judi gom pele like guri do, ar judi video bo hamot lage subscribe.